Ama Zeynep'am, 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 nebabın baran bû. شيخ شافع بلا شو زمانك أكرا البث بابا خلقت العمدنا ولادي نازل وين نافر أبو جرقت يتراس كلام كنا نارز أما سروجا تمام خلق باجار جابر نقشاني شنكو شبلة خلق متلي كورينا أرزق الكورانا نخويا أبو أبا سالم تمام نمنو بجابو كما بيكو كسكش قلنا نرزي من زاني كسكش قلنا نرزي تمام من حسيابو. وی عزیزی من کاکیم جان نفخیر بابا جان. سرسل اهلا اهلا. كيف كي ساعتي خاشش كر؟ لك صاحبي. وي تجي خير هاتي. تج سرحدي سرحدا جي حد وسادت بخير وخشي حيا كرما مالا زورو. نه آه نفخیر دابي سر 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 چار. تو خيري خدي هاتي. ساو سپاس مالا ويا. باشي سلامتي. نه نه پسکریکتونه. کرم که ام کرم کرم که سر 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 چار. چه روزکی خوش که گایا راستی روزکی خوش. عزیزی عزیزی. گله کیفا. زیده مهر ناس رو رو مهر دونه. ما استاد جاندی هم نگشتم هم نه. وای اهلا. کک جلال بابو شکر تو هاتی سر آخا پیروز مجی ایرو هفدید جبو من شانازیه که پرمزنه از ده مالبات زانم جبر که هم بنا مالک مزن تینه مالا مزن خدای. تابی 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 تابی. از دخوازم کک جلال اول بحث خوبه که دو رمی ها هدی هدی دو شوپا پیشین و کون. اری بابا چون کرکه. از جلالم جلال كرة حمي حمي كرة كنعية كنعية كرة كولوسة كولوس كرة آقوية آقو لاوي إسكانة إسكان لاوي زوروية زورو لاوي ميرزا آغاية عم دوين آغا زمان ما كتسر آغاتيه وقتی باوی زورو ده میرزا آغا وی چاقی حریم حریم میریتی بو میری حریم آها بون جباوی می جکالکی می زورو ده میرزا آغا دبه میریتی میری حریم بو میری سرحدی بون زورو مگوت حیا میرزا آغا از چوم نه زورو کره میرزایه میرزا جی کره تیلیه تیلی دبه کره کوک آغا یعنی اوه چند باو اوه هشته نه باو چه دبن ام بخوا خلک منطقه وانینه وان براستی جیا کی جی وقت اوراتیان ورده و دی وقت اوراتیان ده جی بریا میلاده ملت خالتیا بود جی خالتانیه بود خالتیا جوی آوا سرحدی آوا مزن 50 کیلومتر حیا منطقه وانی آو برن یعنی ادبیجم 2000 ساله نه نه تاریخ ایروه ام مالا زورو. Tiştê koka xaltaniyê de xaltanî. Ez pirsa we dibirim, mala Zoro jî parçekî xaltiyan e, ne wisa? Erê erê, xwe jî malek xaltî ne, serokatiya xaltiya bi donzdeh bava kirine, serok eşîrtî. Û mala Zoro jî xaltî ne û xudanê wan ê ocaxa wan Şêxê Hesen in. Em êzdî dibên Melik Şîxis in. Bes bi civakî bi bi axaftina herêmê dibe Şêxê Hesen. Şêxê me ye. Pîrê me Şêxê Xaltiya, Şêxê Çel Şêxî ye. Şêxê Melik Şêxsin dibe Şêxê Çel Şêxî. Çel Şêxî destûr qebîle jê çû pê ve dibin. Pîrê me jî Pîrê Hesin Maman e. Ew jî Pîrê Çel Pîrî ye. Bera çima dibin Şêx û pîrê me dibin ê çel pîrî ji ber kevnartiya vê eşîrtiyê, xaltaniyê. Xaltanî îro di kurdîtiyê de û îca taybet a dudiya de jî dibe dibe yanî en eşîra giran, en miletê kevnar dibe xaltanî, xaltî. Ê jî xaltî jî gelek bav jê çûne. Niha bûye tiştê min ji martiyê dora 44 bav jê xetiyane. Yanî ew bûne. Mala Zoro serweriya vê eşîrê kirine. Yanî serweriya wê ji Serhedê kirine heya deşta Bişêriyê. Bişêriyê ji sê bavê me kirine li Batmanê. Kîngê gelo derbasî Serhedê, kîngê derbasî Bişêriyê bûne? Ew encax sala wana meha em nikarin. Kîjan bavê yan jî derbas bûye? Encax bavikê tespîtê ji te dikim. Mîrza Axa, Mîrzayê ê ki mîrê Xalta bû, Ew bi xwe jî li Serhedê bû, mentîqa Wanê bû. Kurê Mîrza Zoro xwe ji Serhedê zilmî çêbûye, hicûmê mezin çêbûne. Ferman ser Êzdiya kêm nebûne. Hîç kêm nebûne. Û bi rastî ew fermanan jî ew tespîtiyeke, bandeke axaftinê heye. Min carekê ji te re şand, ez karim wanan jî gişa ji te re tu bi eklemî jî ew ê bikî kîjan paşayî, kîjan begî, Kîjan dewrê? Giş giş 74. Erê bû. Ha, ha, wextê ku Mîrza Axa hatiye Serhedê bûye, ew hatine deşta Bişêriyê. Bişêriyê yanî Batmanê. Zoro hatiye. Zoro bi xwe hatiye wira. Û Zoro gelek serheldan û û rûspîtiyê mezin bona êzdatiyê û bona xaltaniyê kiriye. Tiştê ê şer şer bûye, em nakevin şer. Şer îmana min şerê eşîrtiyê bi xwe bi xwe darin. Şerê Kurda timî bi xwe bi xwe bûye û ez wî layîqî xwe û dara famîla xwe jî nabînim. Ez wê têkevim wê şaxê. Şaxeke qirêj e bi rastî. Ewî ew kuştiye û ewî ew kuştiye. Min çi jê fehm kir? Em pê sibik dibin. Kîjan gundî de cih bûye kalkê Zoro? Zoro Fêroyê Îskan çûye Awîskê. Ana jî dibên Awîska Fêro. Fêro kurê Îskanê Zoro ye. Zoro axa bi xwe li Zivingê bûye. Ji ber wî dibên Zivinga Zoro. Hîn bi wê nav e. Îja li wira gelek bavê me li wira mane yanê. Heta wextê kalikê me Kolosê Aqo û Silêmanê Aqo. Heya wê çaxê jî em bi şêriyê de bûne. Ha piştî Kolos hatiye kuştin Bi hîlakê ê tabî şerê eşîrtiyê min got em bibê nebê mere dihere serê ya ama ez ez ê rê ser dagerînim. Lûra mêrkuştinektiyak çêbûye, dijminatiyak çêbûne. Kalikê me bi şar û kinê wê çaxê dora Diyarbekir jî berdane. Hew Hezro û der û dora Diyarbekir gundê lê nemane ciya nebûne tune ye. Yani gelek navekî bi şeref hiştine jî. Heya kinê û bişar kalikê min û birî wî. Kinê û Bişar. Ez nebiyê Kinê me, zarî apê me jî hene ew nebiyê Bişar in. Kemal se dîroka vê malê 320 pel, xaltanî bi taybetî a çar parçe Kurdistanê yanî Ermenistan, Tirkiye, Iraq, Sûriye. Ev hemû kiriye vê kitabê û dîroka vê malê ez û wî heme hemen salek du sala em pê ve bû. Belkî du sal zêde jî. Heya me ew Kîtab Amedî em li vira silavê xwe jêr dişînin. Ji hûn kîngê bi şêriyê hatin li vir babo te ku 80 salî berî bû. 80 salî. Kur û dûr. Hatin ewil hatin Kermê de cih bûn ya na? Na na. Em ji Diyarbekir em sirgûn kirin. Hinek bi zimanê eşîrtî dibê celî kirin. Celî dibe wekî erebî navî. Em sirgûnî em ji Diyarbekir sirgûnî Sûriyê kirin. Bavê me a ma apê me mezin me digot bavo bela bira bavê tê ji birê xwe re kiribûn. Ahmedê Kinê Tamam. sê birê xwe rakirin Ahmed, Fêro, Hemê û Kenê. Berî Cumhuriyetê. Ber na na Cumhuriyet Dema Cumhuriyetê de. Tamam, erê. Rakirin ji Diyarbekir em sirgûnî Sûriyê kirin. Em çûn Sûriyê sala wan qediya neqediya wira jî şerê eşîrtiyê mezin weke dewleta. Tamam. Sûriye û Şemir û û Mila yanî eşîra Îbrahîm Paşayê Milî bi hev ketin. Vana dîsa serxet bûn. Em hatine di wî şerî de em hatine Wêranşar li vî gundî û çend gundî dijî em hane bes taybetî pirî li vî gundî. Bavê me zaro bûye hatiye vî gundî. Ev gunda jî gundê Êzdiyayî bû. Me jêr digot Ozmoyê Xelef eslê wî Merwanî bû. Ew li vî gundî bû û Adiya di vir de bûn. Adiya jî eşîreke şerqiyatiyê ye. Ew jî Êzdî bûn. Niha li Sûriyê pir in. Ew li vî gundî bûn. Em jî hatin ortaxê wan hebû. Kurdê me Sûnî bûn. Yanî Kurdê Misilman. Xelkê Sêregê bû. Me hisa ji vî gundî ji wan stend. Em bûn mişterekê va her di aîlê min gotin. Yanî bavê me zaro bûye 80 sal bûye em hatine vî gundî. Em ji Diyarbekir çûn Sûriyê. Ji Sûriyê jî em dîsa serxet bûn em hatine vir sekinîne. Herêma Wêranşehrê çend gundê Êzdiya hene? Niha em dibên gund, gundê tu herî Iraqê gund heye 2000 mal, 3000 mal. Tu diherî Batmanê gundê hindik hindik 80 90 mal e. Gundê me vira Wêranşehrê em bûbûn 32 gund, 33 gund em hebûn xaltî olarak. Êzidî olarak em derin dora 38 gunda wan. Bes gund hebû 10 mal. Gund hebû 60 mal, gund hebû 70 mal. Yani gundê biçûk bûn. Bes herêmeke pir verimlî eva Wêranşarê, taybet axa wê. Heme heme ciyê destê Êzdiya de li vê mentîqa Qereçdaxê bigirî û heya Îpek Yoliyê. Em bin Îpekê de jî çi sê gund hene. Xwedê wekê qasî Azerbaycan e. Ne wisa? Qasî axa Azerbaycan e. Yani axeke bi taybet verimlî Gi zeraet hem heywan wextekî tê de pir xwedî dibû, wextê em ez li vir bûm û niha jî zeraeteke pir pir. Yaw salê tu du mewsûma rakî. Ma vel kîjan axê çêdibe? Êzdiyê me bi xwe xwe wê cotkariyê re mijûl jî dibin gundê xwe de, ne wisa? Gelek, gelek. Salê 80 û dora nêvbera 80 û nodî de zehmetî ser vî miletî de hat. Gelek. Milet hinek man û hinek jî reviyan Ewropa. Hûn jî wê gavê çûn Ewropayê, serûvena we Ewropayê jî? Ez berî wê. Ez sala 77 de çûme. Hûn jî zû de derketin. Bavê Xelîl rehmetî xalê min Silêman ez çûm cem wî. Ez zaro bûm, emrê min 16 17 bû ez çûm. Ji malbatê de yê ewil çû mala we de. Yek berî min çû ew kurapê min bû navî Mistefa bû. Ew berî min çû û ez ê dudiya me. Ez reqema dudiya me. Yanî sala 77 Meha pênca ez çûm Almanya. Yetmiş yediyê. Lê ez dibînim bîna we wê derê pir dernayê. Ez carna dibînim hûn diçin Şengalê, carna tênê vira, carna diçin nava Êzdiyê me yê Êrmenistanê. Ez xwe çûme, ez xwe jî çûme. Wê hema hema Êzdiyê me yê her derê heye. Êzidî heme hemen ez ji te re karim 90% hev nas dikim. Ê Tirkiye ha. O piştî dinya hinkî vebû çûn û hatin çêbû em çûn Ermenistanê. Rehmetiyê Mîrzayê Çolo, Xwedê wî birehmîne û midiyê te jî. Qubek çêkir. Qubek çêkir, maleke çêkir, sentirek çêkir, ciyê civakî, ciyê daweta. Xwedê xêra wî qebûl bike. Ew vekirina wê ez bi xwe jî hazir bûm. A wê qubê. Êzîdî giş hev nas dikin. Tu niha herî kijan welatî Sûriyê, Iraqê tu bî mala Zoro, belkî dûroka mala min ji min çêtir zanibin. Yani ewqas em Em nav hev de ne, em xêr û şerra hev de ne yanî. Ji ber wê êzdî giş hev zanin, hev nas dikin. Em sî û yanî ez karim bêm 36 gund li vê mentîqa Wêran şerê hebûn. Xêncî Midyadê ha, xêncî Mardînê. Ev e sada hêreme Wêran şer. Ê merovê me hene li Urfayê, xaltî pir in. Di wextê zivingê de em ji hev qetiyane. Em ji wan dibên mala Husên Paşa, Gumbayler. Heta wê kederê navê gundekî xwe jî kirine ziving. Em pismamê hev in yanî. Hinek huzûrsizî çêbûye, nîvê eşîrê li Batmanê maye, li Zivingê maye û nîvê dî jî qaymişê Urfayê bûye. Niha Urfayê eşîra Xaltî pir e. Him di îçê Urfayê de, him jî gundê dora wê. Yanî Xaltî ne eşîr bû, Xaltî welat bû. Digotin welatê Xalta. Yanî gava me re dîrokê gudarî bike, Xaltî welat bû. Ê em jî yek ji wê xaltaniyê û binemaleke serweriya xalta kiriye. Hûn erdnîgariya welatê xwe jî pir hez dikin. Ez dibînim ku êzdiyê me yanî dema sirakî temam koçber bûne ji ber zordestiyê çûne Ewropayê dema. Koça xwe vê dinya derewîn bar dikin, meytê wana tînin welat. Çiqas balkêş e ne? Çiqas balkêş e ne? Yanî welatê Ewropa hurriye heye, te heye, zilmî tune, zorî tune. Miletê Êzdî, miletê Ezdayî, miletê Ezdayî tu carî îxaneta axa xwe û cînarê xwe û û zilmê de tarîqa me de tune ye. Çima tune ye? Miletekî li pê rêça Xwedayê mezin dihere. Elçiyê me ne însan in. Kek niha gelek ilimdara, gelek civaka, televîzyona di xeber didin, açix nakin. Rêberê me di orta me û Rebbê alemê de milyaketek e. Êzdatî nikare li pê însana here. Em qîmet didin însana. Mîsal ava çiqas pêxember hatine em bejna xwe ji ditewînin. Em sagî didin wan pêxembera. Çiqas dîrekzan hatine em em qîmetê didin wan. Bes êzdatî qîmetê dide însanê baş. Bes nikare wekî rêber ji xwe re orta xwe Xwedê de çênabe. Tobe ya Reb. Min dît we hatiye gundê xwe mala şînê jî ava kiriye. Belê, belê, belê. Me deh panzdeh sal ez tam tarîxê ez wisa ez hinekî unutkanlix min re heye. Hinek însan hene hişê wan pir in bi roje û muhaya zanin. Me li Almanya em zariyê çar bira û merovê me jî hinek zariyê Ahmed û Fêro û Hemê û Kinê me hinek alîkarî top kir. Me anî Him me ziyaretê me sê ziyaretê qedîm li vî gundî hene. Em ê niha herin serîkî lêxinê ziyaret bikin. Te bivê dera tu bivê ez îro ez ez birê xwe re hazir û amade. Azîzê min î ser. Me li wira maleke gel çêkir. Em dibin mala gel an jî mala êzdiya. Li vir li vî gundî. Yanî ne bona xwe çar mala me çêkiriye. Me gotiye êzîdî bive, bisilman bive, xaçparêz, mesîhî bive. Kî bi îhtiyacê hebe wê were wê derê de şîna xwe bike. Ew bona rojê îda û bona taziya me çêkiriye, bona bona xizmeta vî mentîqê. Mala ewilî li Wêran şarê çêbiye, niha meriyê me êzîdî way yek li Bircê çêkirine, yek li li Xirbê Belek çêkirine. Mala ewilî me çêkiriye. Ciyê her kesî ye, mala her kesî ye. Bi taybet mala te jî, hisa te jî min xistiye bira. Ez ê ji dayika xwe re bêm, ez ê anê min hisa xwe daye Ayhan. Ayhan çi xwe di hisa wî kermê de heye. Bawer bike, bawer bike ez ez jî xwe wisa dibînim. Di ilmê me de dibê, dibê ki ruha paqiş yanî gava ji vê dinyayê koç dike ev qaliba wextî wî tije dibe û Rebbê alemê emir emrê wî distîne, dibê îja ew ruh dikeve ber ruhekî din. Ka îja çi ye? Ka Rebbê alemê çi layiqî wî dît? Heger ruheke paqij be û xêr kiribe û aşîtîxwaz be û ev binemala me hedefa me ewrî aşîtî ye. Em dibin pira aşîtiyê. Ha ew Rebbê alemê îja wî mirî gava wî qalbê wî dibe axdere ruhê wî dikeve tiştekî din. Ev ev jî xêra ti ser çê. Eve kurê apê me gencî întihar kir navî Mistefa Dağ bû. Eve muslixeke bo xêra wî çêkiriye ku rê wî ê tên rojê mezel avê ser çavê xwe bigire bo paqijiyê xêr çêkiriye. Çêşmake xêrê yanî. Xwedê xêra wan qebûl bike. Ya Xwedê ya Allah. Were. Serê xwe kerem. Baba tu nîvanê em nadin pêşiya nîvana ha. Na na. Ezîzê. Adetekî me wisa heye. Ezîzê min. Em te em te jî nêvan hesab nakin. E na Eva jî 20 dolim e. Me ji gund mer'a gund her çar bira me bona miriya evana hemî min nemiriyê miriyê malbata me ev rexane. Her kes tîne vî derê. Almanya ê gundî wî erdî wî tune bin. Me ji wan re gotiye hûn Gerek tereddûtê nekin. Teqrîben panzdeh, 20 dolim heye, me sada bo miriya ya berdaye. Yani ne illa malbata me be. Kes miriyê xwe Almanyayê jî nahêle, tînin bira. Êzîdî ê îmkanê wan hebin, ê ku îmkanê wan hebin, ew êzdiyanan jî ille tînin. Daxwaza miriyayê jî dikeve halê xirab jî dibê min bive axa min. Ay. Esalet û kurdiya resenî di vir de diyar dibe. Êzdî ji axê naqetin. Şêxê we jî bar kirine hatine wira lê dema hûn kî têne hûn şêxê xwe jî bi xwe re tînin. Em şêx û pîr û pêşîmamê xwe jî bi xwe re tînin. Ew tên li vira terqîn û yasînê dibên, dua miriya dibêjin, erf û edetê miriya çaxa defin dikin. Ew ilmiyen, ew tên wê grevê temam dikin. Çênabe ema em miriyekî xwe bînin vira veşêrin bê ilimdar, bê pêşîmam, bê şêx, bê pîr çênabin. Yanî birayê me misilman çawa meletê ser wê ew ê dixwîne Terxîn û Yasîn a me jî Terxîn û Yasîn a me heye. Terxîn û Yasîn a me Kurdiya ke 72 milet tê de digihîjin yanî fehm dikin. Bi resma bi zimanê dayikiyê Terxîn û Yasîn a me. Ji wî li vira de di vî mezelê de şêx hene, pîr hene yanî mezelekî kevn e ha. Îja ê binemala me me got wa hinkî bidin hêlekê bira wa rexekî bin ê camêrê merivê me jî wekî din Kî dibe bibe bira bînin vê hilê. Ev ê wekî qubekê çê kiriye ku rapekî me bû gêncî çû. Pir gênc bû. Ay mala min ê. Îbrahîm bû navî wî. Ew weke usûla Midyadê û usûla Iraqê çêkirine. Ha wê resmî wî li ser e. Karin. Ez ê îcar pişt re dest pê bikim. Ev e şêxa me ye. Dayika Şêx Mûsa ye. Şêxa me ye. Ew torinê wê ye ew jî. Ê din apê me ye vê dawiyê me te wî dîbû te pê re program Erê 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 ça Apê me Fêro ye. Rehma Xadê lê be Te wî re program çêkiribû. Te nas kir ne? Ça ça ça. Ey ja vira vira jî şêrek bû. Ev bi xwe jî heval tê bira bigire. Ev e jî super beyîn bû. Îş adamî bû kurapê me bû. Mistefa Altun. Apê me mezin vaya kurê wî bû ew Elî. Ev ê li Almanya bû, ev e berî min çûbû. Min te got kes berî te çû ev e bû. Ê me yekemî ji mala Zoro çû Almanya. Ev e jî keda wî gelek gelek pir e li ser malbatê. Ev e jî ê malbata me ne yanî ev e hemû malbata me ne. Ê ev gunda ji me re kirî û em kirin xwedî ax li mentîqa Wêranşarê Ahmed Altun e ev e. Mamê me yê mezin e, apê me ye. Ew ê bavê min e, ew ê xwa min e, ew ê birayê min e nuh emrê Xwedê kiriye berce tawanan. Tawana jî texmîn dîtibû. Piştî apê me yê mezin ev mezelê wî nuh kirin, nûjen kirin. Piştî wî bavê min e, ev e bavê min e, Hemê ye. Hemê Kinê. Kenê oğlu Hemê Dax. Tarîxê wan e. Ev e xwişkeke min bû canî çû. Ew diya min ser wê ket ha. Ne wisa. Erê wala diya min ser vê ket. Îcar meşxafil de ev jî piştî wê ev jî Behcet e birayekî me yî me gelek jê hez dikir. Îcar ava diya min piştî vana ket. Kek Behcet pir civan bar kir, pir civan, pir canî çû. Ziyaretek di vî gundî de ye. Va enîta me him ser mezelê kurapê xwe çêkir. Sê heb li şopekê ne. Ziyaretê qedîm in. Hema çi xas e, çi şexs in gelek nav li wan bûne. Min navê ez nava bêjim. Temam, temam. Hawa ev ev anit jî we ser ziyaretê. Me ser ziyaretê kurapê me çêkiriye xêra bavê xwe Bayram kurê Elî ye. Qebra Elî jî wa di bin de ye. Ha, ev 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 jî em em ser vî rêj derbas nabin tu carî. Heqê mêra nayê xwarin. Ê ewilî di vî gundî de Ozmoyê Xelef. Ozmoyê Xelef ew berî me li vî gundî bû. Me jî hat kiryeka wî erd kirî. Ev e jî qebra wî ye. Sê ziyaret hene vî gundî de ne? Sê ziyaret. Erê, ev jî ji wan ziyareta yek e. Yek ji wan e. İşte ev e ew ê wê xelkê çekê zarokê digirîn nasekinin. Hin zarok digirîn diazirin. Keremeta vê ziyaretê. Keremeta vê ziyaretê gelek tiştê wê hene. Gelek nîşan dîtine, gelek çira ser vê ketiye, çira hûn dibînin ne? Erê erê erê. Mûm. Erê erê. Mûm xwe vê ketiye. Camêra dîtiye însanê ruha paqij dibîne. Ha li vira çekê wan davêjinê wê şevê ew çeka dûr dibînin serê sibê tên dibin. Ew zaroka dibê girî wê disekine Xwedê giran. Ha em werin îja ê me ê en degerlî ê en barişcî li vî welatê Wêranşarê û heya Mêrdînê û heya Kek Ayhan heya bi Sêregê yanî miletê me va her çar dora Mêrdînê û Urfayê û Sêregê Ji me bêtir şîna vî însanî kirin. Însanekî qîmetlî bû. Kurê apê me yê mezin bû. Elî. Ev e ewî jî tarîqa wî zat nîyaz dike kînga emrê xwe dikiriye. Ev e însanekî aşîtxwaz, xêrxwaz, axa xwe ve girêdayî, miletê xwe ve girêdayî. Ne digot ev ya qebîla min e, ev ya famîla min e, ev ya eşîra min e. Ji wî re giş wek hev digirt. Û aştiya biçûyayê jî Rebbil Alemin fetehbak wecî wî de hebû. Yanî ewa wî oxira wî dimeşiya. Her aştiya biçûyayê Xwedê car hey şêx dihatin ji Sûriyeyê. Şêxlerê me Qereçdaxê dihatin, miletwekîlî dihatin. Ew bariş çê nedibû, bariş ser destê vî camêrî çê dikir. Aştîxwaz bû. Em ê vê jî bêjin, a me dîtiye em gere bêjin, ne? Rehma Xwedê. Ev ewa jî anit jî pir xweş çêbûye. Xwedê a kurê vî çêkir. Kurê vî şexsî navê wî Bayram e, kurapê me ye. Ewî bo xêra bavê xwe çêkir ev. Ev jî disa taziyê mala we ye, taziyê jî ev dere bavo. Rojê xêra û îda, îd jî tê de çêdibin û tazî jî tê de çêdibin û ji bona tevaya herêmê me çêkir. Me got kî îhtîyac hebe wê were. Ne bo bi şexsê xwe me tenê çêkiriye. Me bo vê mentîqê kî pêwîstî hebe, îhtîyac hebe wê were tê de çêkir. Em bêjin gundê din ê jî dikarin bênê ne? Erê erê. Kî bisilman bibe, ereb bibe, êzîdî bibe, Xiristiyan bibe. Tedî hinek ji fila ji xiristiyan dibê file. Heşa. Kes filê bavê kesî tune ye. Na na yek ji min re tu file ye em ê bin tu tu çawa wisa dibê. Ya bê Sûriyanî. Tiştekî em naxwazin me re bêjin em jî kesî re nabêjin. Rehmel dê bavê te. Dema ez ewê dibêjim em bêjin tu xwe dinyayê jî geriyayî. Belê. Disa tim dizvirî têyî Gundê Kermê. Yarê cê me ye, bavê me ketinê, apê me ketinê, miriyê me jî ezîz in. Em van miriyana zû zû terka van nakin. Hege heger çiqas zilmî li me were ji bona vê axê, bona xastirê van miriyana. Bira yek insanek tiliya xwe bike bibêje miletê êzdî filan tarîxê de hatiye îxanet kiriye. Bira were qarşiya min, bira werin bêjin. Yanî tarîxê de ne îro yanî. Me pir zilm dîtiye, me pir tiştê zehmetiyê kişandine. Ya miletekî 74 ferman serî wî rabin û hîn dîm dîk î sekinî be û ser piyê xwe be. Ger her kes bibêje her bijî. Û her bijî. Xêr û xweşî. Sax bin Xwedê xêra bike. Xezalê hevala vilaca şingala bişewite darê dar hecîra Xwedê barê keremê mala Hafiz Paşa deynê re veger be mû xezala min gehra Hilqûtara ca şingalê bê tekbîra Hafiz Paşa xezala min berda nazik û bedewa min berda Hê bab xwedê co dengî xifşal weş kefta milê Hesenim xezala min rengînî hevala pemûkan wê exsîra xezalê.